Yma yn Egega, ry'n ni'n falch o'n gwasanaeth Gymraeg. Pina eich bod yn gofrestrau, rhan ddeiliad neu'n aelod o'r cyhoedd, mae yn hymrwymiad i'r Gymraeg yn glir. Mae yn gwasanaethau gyd ar gael yn Gymraeg, ar-lein ac all-lein, sy'n ei gwneud hi'n haws I chi gael mynediad at y wybodaeth sydd ei hangen arnoch chi. Mae hyn yn cynnwys ein llinellau ffôn, e-bust, gwefan, cyfryngau cymdeithasol, cyhoeddiadau, digwyddiadau a chyflwyniadau. Ewch i'r wefan heddiw I gael gwybod mwy am y gwasanaethau sydd ar gael gennym yn y Gymraeg.